Ես քանի որ ասած էի, որ թատերականութեան գաղափարը Սարոյանի մօտ, ուրեմն պիտի տեսնեմ, որ այդ թատերականութիւնը ուրտեղէն եկած է, այսինքն, որ դուք համալսարանի կամ թատրոնի աշակերտներն էք, աշակերտ էք, ուրեմն թատերականութեան մասին երթաք կը կարդաք Ստանիսլավսկի, կը կարդաք Չեքով, կը կարդաք եւ տեսական հարցադրութիւնները կը դնէք գրուած թեքստի եւ խաղալու հարցի մէջ։ Հետեւաբար, բոլոր ձեւերն ալ ընդունելի են, իսկ գալով մեր Սարոյանի, սա ի՞նչ կը նշանակէ, ի՞նչ կը նշանակէ Սարոյանի համար թատերականութեան հարցը։ Ես կ'ուզեմ ասել նախ ճշդել, որ թատերականութեան հարցը ոչ միայն տեսական հարց է, այլ այն բոլոր ամերիկահայերը, որոնք Ամերիկա գաղթած էին, իրենց հետ, անշուշտ, մեծ տրավմատիզմով եկած էին, ատիկա ուրիշ է, ատիկա շատ լաւ շեշտուած է Սարոյանի կողմէն, բայց անոնք Ամերիկա եկած էին իրենց սովորութիւններով, իրենց աւանդութիւններով, իրենց հիւմորով, իրենց կատակներով։ Ուրեմն, նոյնիսկ, այսինքն իրենց, զարմանալի չէ ըսել, իրենց սննդական սովորութիւններուն։ Սարոյանը տեղ մը կ'ըսէ, մեր տանը մէջ, կ'ըսէ, ամէն ինչ հայկական էր։ Ուրեմն ոչ միայն Սարոյանը, այն բոլոր գաղթականները, մինչեւ այսօր որեւէ գաղթականի տուն երթաս, մարդիկը, որպէս իրենց վերստեղծուած հայրենիքը, իրենց տունը կը շտկեն հին աւանդութեան համաձայն, ամերիկահայերուն համար, որոնք պէտք է նկատի ունենան, 1900, ամերիկահայերը Ամերիկա հաստատուած են 1850-ական թուականներուն, բայց աւելի շատ թիւով հաստատուած են 1915-ի աղէտէն յետոյ։ Ուրեմն, իրենք այն գաղթականները, որոնք Ամերիկա եկած էին, իրենց նոր տունը կը շինէին այնտեղ, հաւաքուելով տուներու մէջ, սրճարաններու մէջ, օրինակ համար Ֆրեզնոյի մէջ Արաքս Քոֆին կայ, իսկ Ֆրանսայի Ալֆորի քաղաքի մէջ նշանաւոր Ֆիլիպ սրճարանը կայ։ Միշտ հայերը ուր որ թող սրճարան մը կը շինեն, այնտեղ կը հաւաքուին եւ հին երկրի պատմութիւնները կը պատմեն։ Ամերիկայի մէջ շատ նշանաւոր Արաքս Քոֆին, որ կը հանդիպիք, անունս է Արամ, պատմածներու մէջ, բանը, խենթ ու խելառ հօրեղբայրները Արաքս Քոֆի կ'երթան կը պոռան։ Եւ այլն, քեֆ, քեֆ կ'անեն։ Ուրեմն, այս սրճարանները որոշ չափով կը փոխանակէին, այսինքն, անկարելի էր փոխանակել, բայց ձեւով մը իրենց հայրենակիցներու հանդիպումներու տեղերն էին, ուր կը պատմէին առակներ, եւ այս գիրքերուն մէջ մասնաւոր սերտած եմ Սարոյանի առակները, որ առած է հայկական առակներէն, եւ ես անոնք բոլորը մեկնաբանած եմ։ Ուրեմն, երբ որ այս հայերը կը հանդիպէին, միշտ Սարոյանի մէջ բան մը կայ, ընթացք մը կայ դէպի խնդալը։ Եւ Սարոյանի աս սկզբնական մասին մէջ խնդալու հարցին մասին մասնաւոր բաժին մը դրած եմ, որ ինքը կ'ըսէ, այսինքն, խնդալու կարեւորութիւնը Սարոյանին, ոչ միայն Սարոյանին համար, այլ նաեւ գաղթական հայերու համար, որոնց համար խնդալը շատ կարեւոր է։ Օրինակ համար Սարոյանի գաղափարներէն մէկը՝ եղիր ամբողջական, ամբողջ ապրող, քու ամբողջ ուժովը, երբ խնդաս։ Խնդա ամբողջականօրէն։ Ան որ կը խնդայ, ասի հետաքրքրական է, ան որ կը խնդայ, աւելի իմաստուն է, քան որ ան որ կը ձեւանայ թէ կը մտածէ։ Ուրեմն խնդալու կարեւորութիւնը Սարոյանի մէջ, Սարոյանի աշխարհահայեացքին մէջ, Ուրեմն, խնդալը նաեւ կ'օժանդակէ գոյութենական հարցերու դէմ դնելու։ Երբ որ կը խնդաս, այսինքն ձեւով մը այդ գոյութենական հարցերը մէկ կողմ կը դնես, եւ Սարոյեանը, եթէ լսած էք կամ լսած էք, միշտ կը խնդայ։ Ամէն ատեն, որեւէ դժուար ասում կը խնդայ, կահկահա երբեմն, բարձրով չի խնդար, հսկայական, որովհետեւ խնդալը ձեւ մըն է այդ հարցերը մէկ կողմ դնելու, իսկ հայ գաղթականներու համար խնդալը մասնաւոր իմաստ ունէր, որուն կը վերադառնամ։ Պզտիկ պատմուածքի մը մէջ, որ կոչուի Taxi to Laughter and Life Unending։ Խնդուք թաքսիի մէջ եւ անվերջ կեանք։ Քու խնդա, խնդա ինքզինքիդ վրայ, ուրախ ու զուարթ, քանի որ դուն ամէն օր մահուան դէմ կը դնես, մահուան դիմաց ես, խնդա։ Խնդա այն պարապ ժամերուն, որ անցուցած ես, որ Աստուած քեզի տուած էր։ Գիտցած եղիր, որ կեանքը անիմաստ է, անիմաստ, ոչ թէ կեանքը անիմաստ է, անիմաստութիւն կայ կեանքի մէջ, բայց շարունակէ խնդալ։ Եւ վերջը վերջոյ աս հարցի մէջ ես կ'ըսէ յաճախ եղած եմ մեծ խնդացող։ Այնչափ կը խնդամ, որ թատրոնը, որ երթամ, մարդիկը կը խանգարեն։ Ես կը խնդամ ամէն ատեն, ես կը սիրեմ խնդալ։ Խնդալ ինծի համար կը նշանակէ ապրած ըլլալ։ Գէշ օրեր անցուցած եմ, բայց քանի որ խնդալ սիրած եմ, խնդուքը ինծի մոռցնել տուած է։ Այս առթիւ, օր մը թատրոն կ'երթայ Սարոյեանը, թատրոնի մը լուրջ մարդիկ նստած են եւ այլն, ինքը անդադար կը խնդայ, կը խօսի։ Դիմացը մարդ մը կայ, մէկ հատ կը նայի, Սարոյեանը կարծես կը շարունակէ խնդալ։ Վերջի վերջոյ, երբ որ լոյսը կը վառուի, մեծ դերասան անգլիացի Ջեյմս Մեյսըն, Ջեյմս Մեյսըն կ'ըսէ. «For God's sake, Willie, it's you, Saroyan, enough laughing»։ Աստուած, Աստուծոյ սիրոյն, Պիլի, Պիլի կ'ըսէ, Ուիլիամի Պիլի կ'ըսէ, դուն ես կը խնդաս, կը խնդաս անդադար։ Ուրեմն, այս հարցով, որ ուրիշ հարց մը նայեցանք Սարոյեանը, գաղթականները, որոնք Ամերիկա գացած են, այսինքն, եւ ամերիկացի, ապա Ֆրեզնոյի մէջ ամերիկացիները ձեւով մը կը դժգոհին, որ սա հայերը, որ եկած են այստեղ, կը խնդան, կը պոռան, կը կանչեն, անքաղաքավար, մեզի չեն յարգեր։ Իսկ Սարոյեանը ատիկա երբեք լուրջի չառներ, կը նկարագրէ այն մարդիկը, որոնք կը խօսին ու կը խնդան։ Այս հարցով արտօնեցէք ինծի անձնական օրինակ մը տալու, ականջը խօսի իմ թատրոնի շատ միակ բարեկամիս, Ռուբէն, որ այսօր Փարիզ կը գտնուի եւ Փարիզի մէջ նշանաւոր, այսինքն, ջրանկարիչ է, չէ եղած, որ ամէն Ֆրանսա 20 տարուայ ընթացքին ամէն թատրոնները գացած ենք։ Ուրեմն ինչո՞ւ այս օրինակը կը բերեմ։ Ուրեմն ես եւ Ռուբէնը, երբ որ կ'երթայինք Բեքեթի թատրոնները, օրինակ համար, «Սպասելով Գոդոյին», «Endgame», «Վերջախաղ» եւ այլն, կամ ուր թատրոններն է, մենք թատրոնի մէջ ամենէ շատ խնդացողներն էինք։ Պատճառը այն էր, որ ես եւ Ռուբէնը կարդացած էինք Բեքեթի թատրոնին թէ անգլերէն տարբերակը, թէ ֆրանսերէն։ Եւ ուրիշ բան մը, իռլանտական, եւ անգլերէն, կ'ըսեմ, որ Բեքեթը շատ տխուր է, շատ, մենք ալ կը հասկնանք, որ Բեքեթը շատ ուրախ մարդ է, հսկայական հիւմոր ունի։ Ես եւ Ռուբէն անչափ կը խնդայինք թատրոնի մէջ, որովհետեւ կը հասկնայինք անոնց հիւմորը։ Թատրոնի մէջ, թատրոնի մէջ կը նայինք, որ ֆրանսացիները կ'ըսեն, կը բաւէ։ Մենք կը շարունակէինք անդադար խնդալ, որովհետեւ կը հասկնայինք այդ երկրորդական իմաստը, որ Բեքեթը տուած էր, որ խնդաք, հասկցա՞ք, տխուր-տխուր մարդոց տեսա։ Եւ պէտք է ըսել, որ դարձեալ Ռուբէն այստեղ խօսի, արարներու ընթացքին երթայինք, դուրս կ'ելլէինք եւ շոկոլա կը գնէինք, մէկ հատ պակետ հաց կը գնէինք, հացը, շոկոլա կ'ուտէինք, երկրորդ արարին կը մտնայինք։ Ուրեմն, ասի մասով կ'ըսեմ, ուղղուած իմ սիրելի թատրոնի բարեկամիս, Ռուբէնին։ Հիմա վերադառնանք նաեւ մեր Սարոյանի, որ, ուրեմն, թատերականութեան հարցը կը սկսի ոչ թէ տեսութիւններէն, այլ Սարոյանի ընտանիքը նշանաւոր Արամ հօրեղբայր ունէր, որ բոլորը գիտէք, եւ My name is Aram, անունս է Արամ, իր բանին կը պատկանի, ատոր կը պատկանի, եւ անունս է Արամ հարսի մէջը, վերնագրի մէջը, թերեւս դուք չէք գիտեր, ես ձեզի պիտի ասեմ, որ ինչու Արամ, My name is Aram-ը դրած է։ Իր որդին այդ տարիներուն, երբ այդ գիրքը գրելու վրայ է, Նիւ Եորքի կաթոլիկ դպրոցը կ'երթայ, ամէն մարդ վրան կը խնդայ. «Էյ, Ռամ, Արամ, Արամ, Ռամ, Արամ արեցէք դրան»։ Սարոյանը շատ լաւ կ'ըսէ. «Քանի որ դուք այդպէս կ'ըսէք, ես պատմուածքներու գիրք մը պիտի գրեմ, որ My name is Aram, ով որ կը սիրէ, շատ բարի, ով որ չի սիրեր, այդտեղ շատ գեղեցիկ արտայայտութիւն մը ունի, որ չեմ ուզեր ըսել, գացէք եւ այլն եւ այլն, հասկցաք»։ Ուրեմն անունս է Արամ, որ իրականութեան մէջ բոլորը գիտեն, որ միջազգային գրականութեան ամենամեծ գլուխգործոցներէն է։ Ուզեն կամ ոչ, անգլիագիր, անգլոսաքսոն քննադատները ուզեն կամ ոչ, եւ անոնք որ չեն, թող խրամեն, ես կը բացատրեմ։ Ես կը բացատրեմ իրեն։ Ուրեմն, անունս է Արամ գրքի մէջը, որ Գարաօղլանեան ընտանիքի պատմութիւններն են, անոնց մէջ խենթ ու խլար բաները, հօրեղբայրները միայն կը խնդան եւ տարօրինակ թատերականութիւն մը կայ։ Օրինակի համար, պարզ, քանի որ հօրեղբայր Արամի մասին կը խօսինք, հօրեղբայր Արամը կեանքի հսկայական փորձառութիւններ ունէր։ Հօրեղբայր Արամը հազիւ 15-14 տարեկան եղած, Պիթլիսէն ամբողջ ընտանիքը Ստամբուլ, Ստամբուլէն Ֆրանսա, Լը Հավր եւ մինչեւ Ֆրեզնօ կը տանի։ Եւ մարդը ամէն արհեստ ըրած է, եւ վերջի վերջոյ եղած է մեծ փաստաբան։ Սարոյեան կ'ըսէ, անչափ աղուէս փաստաբան մըն էր, որ ժիւրիի անդամներուն առջեւ կու լար, այսինքն նոյնիսկ ոճրագործ մը կ'ազատէր շնորհիւ իր դերասանութեան, մարտի ժիւրիի անդամները կը լացնէր։ Երկրորդ կէտը Քեռի Արամին, ուրեմն կայ 70 հազար ասորիներ, 70 հազար ասորիներու մէջը Սարոյեանը կը պատմէ, որ ինչպէս Քեռին յանկարծ ճառ մը կը խօսի։ Ճառին մէջը կ'ըսէ, որ դուն Աստուած քեզի ծառայած ենք, քրիստոնեայ եղած ենք, մինչեւ այսօր մենք պաշտամունք կ'ընենք, մեր օրհնութիւնները քեզի կու տանք, մենք հաւատարիմ ենք քեզի, եւ դուք մեզի չարիք տուիք։ Ի՞նչ ընենք, եւ այլն, բայց մինչեւ այսօր մենք դարձեալ քեզի կ'աղօթենք եւ կը յարգենք։ Վերջաւորութեան երիտասարդ գրող Սարոյեանը կ'երթայ կ'ըսէ Քեռի Արամին, որ սա Աստուծոյ հաւատքի մասին ինչ խօսեցաք։ Ատիկա մէկ կողմ ձգէ, կ'ըսէ, կարեւորը այն էր, որ այսօր մենք հայրենակիցներուն համար փառաւ փող պիտի հաւաքէինք, անոր յաջողցնելու համար Աստուծոյ հարցն ալ մէջտեղ դրինք, որպէսզի ասիկա կը կոչուի թատերականութիւն։ Պէտք չի կայ մեծ բանի թատերականութիւն, հասկցա՞ք։ Ուրիշ թատերականութեան բան մը կայ, հարց մը կայ, The Summer of the White Horse, անոր մէջը Արամը եւ Արամին զարմիկը ճերմակցի մը կը գողնան, կը պատահի, որ այդ ճերմակցին խեղճ ասորիի մը կը պատկանի։ Այդ ասորին ալ Գիտէք, ասորիները հայերուն հետ շատ մօտ եղած են, հայերը ասորիներէն, մարդը առանձնութենէն կ'երթայ հայերուն մօտ կը նստի։ Եւ ինքը կ'ըսէ. «Ախ, վախ, վախ, կորսնցուցի, զիս գողցան»։ Ատեն հօրեղբայրները մենակ կ'ըսեն. «Ի՞նչ կու լաս, կը բաւէ այլեւս», կ'ըսէ, «մենք ամբողջ հայրենիք մը կորսնցուցած ենք, դուն եկեր ես մէկ ձիու համար կու լաս, կը բաւէ այլեւս»։ Այսինքն, ասիկա օրինակ մըն է ըսելու մասնաւոր սնոբ մտաւորականներու, որոնք Սարոյանը թեթեւ կը նկատեն, Սարոյանը պարզ դէպք մը կ'ընէ եւ ձեզի ամբողջ ողբերգական կացութիւն մը ցոյց կու տայ։ Ուրեմն, առաջ որ Սարոյանը թատերական գործունէութեան սկսէր, սկսած արդէն այս հարցերը կը պատմեմ ձեզի ըսելու համար, որ թատերականութեան ձիրքը կար Սարոյանի նկարագիրներուն մէջ։ Այսինքն, թատրոնի ուսանողները մեզմէ շատ լաւ գիտէք, որ կայ պատճէնը, թատրոնի պատճէնը կայ, գրուած մասը կայ, թատրոնի խաղցուած մասը կայ։ Ուրեմն թատերականութիւնը կը կոչուի այն, որ դուք ապագայ աշակերտներ կամ թատրոնի աշակերտներ, ամենէ կարեւորը խաղալն է բեմին վրայ եւ ոչ թէ իմաստասէր ըլլալն է։ Անոր համար թատրոնի վրայ նշաններ կան։ Օրինակ համար, իմ կեանքը, ձեր կեանքի ժամանակը պատմութեան մէջը աշխարհի քարտէս մը կայ եւ աշխարհի քարտէսի մէջ ատրճանակ մը կայ։ Ատիկա նշան մըն է ըսելու համար, որ գալիք երկրորդ համաշխարհային պատերազմի վախը կայ աշխարհի մէջ։ Պարզ նշանով Սարոյանը շատ աւելի բան կ'ըսէ, քան թէ, ուրեմն գրականութեան եւ թատրոնին տարբերութիւնը այն է, որ թատրոնի բեմի վրայ կը խաղան, իսկ թատերագիրը նշաններ կը դնէ։ Օրինակ համար նոյն թատերախաղին մէջ իմ կեանքս, բանի մեքենան կայ, այդ, ինչպէս կ'ըսէք դուք աստեղ, այդ մեքենան որ կը խաղան, խաղարկութեան մեքենան, ասանկ, փող կը դնես եւ ֆլիփըր կ'ըսեն ֆրանսերէն։ Ձեր կեանքի ժամանակը, ձեր կեանքի ժամանակը գործի մէջ ասա մեքենայ մը կայ, որ Ուիլի անունով ասորի մը կը խաղայ եւ ամէն ատեն կը յաղթէ, օր մը այդ մեքենան չաշխատիր եւ ասորին կ'ըսէ. «There is something wrong with this machine», այսինքն, բան մը սխալ է ասա, բայց ինքը մեքենան չ'ըսեր, այլ կ'ըսէ աշխարհի մէջ սխալ բան մը կայ, ըսելու համար որ աս երկրի մէջ սխալ բան մը կայ։ Նշանի հարցեր են ասոնք։ Նոյն հարցերու ծիրին մէջ կայ Քաջ երիտասարդը, The Daring Young Man on the Flying Trapeze գիրքի մէջ, հատորի մէջ, A Cold Day, պաղ օր մը։ Աս պաղ օրուան մէջ որ կարդաք, երիտասարդ գրող մը կայ, որ կ'ուզէ որ պատմութիւն գրէ։ Պատմութիւն կ'ուզէ որ գրէ, ամէն անգամ գրելուն օդը պաղ է, չէ, մարզանքներ կ'ընէ եւ այլն, հասկցա՞ր։ Կը սկսի պատմութիւնը գրելուն, նորէն կը պաղի, այս անգամ կ'ելլայ, ուրիշ մարզանքներ կ'ընէ եւ կը մտածէ որ այս դեմոկրատական կուսակցութիւնը պէտք է աս սրտացող, պաղեցող, այսինքն գրողի մասին մտածէ, կ'ըսէ, անպայման։ Ուրեմն դարձեալ կը սկսի պատմութիւն գրելու, չի կրնար գրել, այս անգամ կ'ելլայ, վառարան մը պիտի վառէ գիրքերով։ Գիրք մը, գիրք մը կը բանայ, կ'ուզէ էջերը պատռել, ասիկա կրակ, կրակ մը շինէ, որպէսզի բան ընէ, տաքնայ, կ'ըսէ, աս էջէն կրակ մը վառելը, կ'ըսէ, ինչպէս, blasphemy, այսինքն, անիծուածութիւն, blasphemy ինչպէս կ'ըսեն ասոր։ Blasphemy։ Սրբապղծութիւն է, կ'ըսէ, էջ մը առնել եւ պատռել գրքին մէջ։ Վերջ ի վերջոյ, այս առանձին հեղինակը, որ ձեւով մը, այսինքն ոչ թէ ինքը արձակ էջ է, այլ գրախօսութիւն, այսինքն, մենախօսութիւն կ'ընէ, Եւ վերջի վերջոյ, փոխանակ պատմուածք գրելու, նամակ կը գրէ «Սիրելի Էն», շատ հաւանաբար իր խմբագրին, որ կը կոչուէր Մարթա Ֆորի, Dear Anne։ Ուրեմն պիտի գանք ուրիշ հարցի մը, ուր նաեւ թատերականութիւնը միշտ, տակաւին չհասանք, թատերական գործօնը արդէն յստակ է, այդտեղ թատերականութիւնը միշտ ներկայ է Սարոյանի մէջ, բայց մենք հիմա վէպի մէջն ենք։ Օրինակի համար, Tracy's Tiger, Tracy-ին եղիր, ինչպէս կ'ըսէ՞։ Tracy-ի վագրը։ Tracy-ի վագրը, այո, լաւ թարգմանած եմ ուրեմն։ Ուրեմն, ի դէպ հարցնեմ, որ մինչեւ հիմա իմ խօսած հայերէնս հասկանում եք։ Այո։ Այո, ուրախ եմ։ Ուրախ եմ, որովհետեւ արեւմտահայերէն կը խօսիմ, երբեմն ալ ձեզ կը յարմարեմ։ Օրինակ, առնենք պարզապէս պզտիկ եզրակացութիւն մը ընելու համար, My name is Aram, անունս Արամի բոլոր, գրեթէ բոլոր գործերուն մէջը հօրեղբայրները, ուր որ հօրեղբայրները կան, թատերականութիւն կայ։ Մարդիկը խենթ ու խելառ, խենթ ու խելառ խօսքեր կը խօսին, ոչ թէ որովհետեւ այդ խենթ ու խելառ պատմութիւնները կը պատմեն, տեսնաք, որ դուք աշխարհի մէջ շատ խելացի էք, այստեղ մէկ քանի հայեր, այսինքն մէկ քանի հօրեղբայրներ, գաղթականներ կը խնդան ձեր աշխարհի օրէնքներուն վրայ, ինչպէս որ ըսած է հայն ու հայը գործի մէջ, քանի եթէ գացէք, սպանեցէք, ջարդեցէք սա հայերը, եւ պիտի տեսնաք, որ օր մը անոնք իրարու պիտի հանդիպին, գարեջուրը պիտի խմեն եւ պիտի խնդան աշխարհի մեծ, մեծ գաղափար։ They will laugh on the great ideas of the world. Ասիկա ինքնին թատերականութեան ձեւ մըն է, թատրոնի մտնելէն առաջ։ Ուրեմն, թատերականութեան ուրիշ շատ օրինակներ կը բերեմ, որպէսզի տեսնաք, երիտասարդներ կամ ծերուկներ ինծի պէս, հասկցան, որ թատերականութիւն կայ Սարոյանի գրութեան մէջ։ Ուրեմն Tracy's Tiger-ը, Tracy վագրը կամ պանթերն է, որտեղ խառնած է դէպի մէջը, անոր մէջը չըլլալիք բան է։ Թոմաս Թրեյսին վագրը առած է եւ Նիւ Եորքի Սենթ Փաթրիք եկեղեցի կը պտտի, որ ամէն մարդ կ'ըսէ. «Խենթ ես, ի՞նչ ես, եղբայր, ոստիկան կու գայ, ոստիկանութեան մեծերը կու գան», ինքը դա չէ, առած նստած աշխարհը կը դիտէ։ Ասի, ի՞նչ է, կ'ըսեն։ Ոստիկանը կ'ըսէ. «Ինչո՞ւ ասչափ անտարբեր ես, չես տեսնար քո, ի՞նչ կայ որ», կ'ըսէ։ Այս փոքրիկ նովելան, որ իմ ամենաշատ սիրած Սարոյանի գրութիւններէն մէկն է, հասկցաք մը, վերջի վերջոյ Թրեյսին, ոստիկանութիւնը Թրեյսին կը ձերբակալեն եւ կը տանին հոգեբանական, psychiatric house կ'ըսեն, հոգեբանական կեդրոն կը տանին։ Հոգեբանական կեդրոնի մէջը ո՞վ կայ, օտար հոգեվերլուծողական մը կայ, Միսթր Փինկիցը, մարդը կը խօսի, մարդը կը հարցնէ, Փինկիցը Թոմաս Թրեյսին, «Դուն խե՞նթ ես», կ'ըսէ։ «Այո», կ'ըսէ։ Հոգեբանը կ'ըսէ. «Ես ալ խենթ եմ, եղանք երկու»։ Եւ վերջաւորութեան իր եզրակացութեան մէջը կը դնէ, որ այս մարդը առողջ չէ, ինչո՞ւ այս մարդը խենթանոց բերիք, եղբայր։ Ըսածը, ըսելիքը այն է, որ Սարոյանը anti-establishment գրող է։ Այսինքն anti-establishment, ան բոլոր establishment անոնցմէ դէմն էր։ Մանաւանդ այս վէպին, այս նովելային մէջը կը ծաղրէր, օրինակ համար, լրատուական գործակալութիւնները, ինչպէս Թրեյսին աւագ, լուրերը, ռադիոն, թելեվիզիոնը, ամէն մարդ այդ մասին կը խօսի, բայց Թրեյսին համար սովորական դէպք մըն է։ Վերջի վերջոյ, բանը, ադմինիստրացիան կը բերեն ուրիշ հոգեբան մը, որ այս հոգեբանը կը կոչուի Դոկտոր Սքեթեր։ Դոկտոր Սքեթերը լուրջ ռապոր մը կը ներկայացնէ, որ այս մարդը իր երազ որպէս իրականութիւն, եւ 6 ամիս պէտք է մնայ այս հիւանդանոցի մէջ։ Թրեյսին ան հոգն էր, անշուշտ ուրիշ խաղեր կ'ըլլան եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, այդ մասին չվերն, ըսելու համար, որ ինչպէս թատերականութիւնը, հոգեբանը նոյնիսկ, այս հարցի մէջ ուրիշ կարեւոր անուշ բան մը կայ։ Հոգեբանը ոչ թէ կը խօսի անգլերէն, ակցենտով կը խօսի անգլերէն։ Իսկ Սարոյեանի շատ մը հերոսները կը խօսին նաեւ իրենց ակցենտներով, օրինակի համար, չկայ, շատ կարեւոր է այս հարցը։ Ինչ էր, այո։ Ուրեմն ասեղ ըսինք, հոգեվերլուծողը ակցենտով կը խօսի, Վիեննայի նկար, Վիեննան, ի միջի այլոց, Ֆրոյդի ծննդեան վայրն էր, հոգեվերլուծողը, այսինքն, քիչ մըն ալ, այսինքն, ազատամիտ մարդ է, ակցենտով կը խօսի նաեւ, վայրկեան մը յիշեմ, «Անունս Արամ է» գործի մէջը, այսինքն, այդ, որ մրցումի պիտի մասնակցի բանը Արամը, the 55 dash, ատոր մրցումի պիտի մասնակցի Արամը, եւ Արամը Սթրոնգֆիլդ անունով Նիւ Եորքի մարդու մը հետ խօսաբանումի մէջ է, նամակցութեան մէջ է, որովհետեւ Արամ կ'ուզէ ամենամեծ, ամենամեծ աշխարհի ամենամեծ մարտի բանը ըլլալ, մարզիկ ըլլալ եւ մրցումը յաղթել։ Եւ անոր համար կը հարցնէ իր հօրեղբօր Կիկոյին կարծիքը։ Ես կը խնդրեմ դարձեալ կարդացէք Կիկոյին ակցենտով խօսած խօսակցութիւնը, եւ ինքը, Կիկոն, անմիջապէս մարդը դարձած է էզոտերիկ, այսինքն, ռախի խմելը ձգած է, ամէն ինչ ձգած է, եւ ակցենտով կը խօսի. «Believe me, Aram, this is wisdom, eternal wisdom»։ Պարզ անգլերէնով ըսեմ. «Believe me, Aram, this is eternal wisdom»։ Ինքը կ'ըսէ, այս eternal wisdom, այս բոլորը, ես ուրիշ օրինակ մըն ալ ունիմ ցոյց տալու, մարդկային երեւակայութեան մէջը որոշ չափիթր մը կայ, որ կը խօսի «Ուրախ եղիր, ուրախ եղիր»։ Այդ բանին մէջ, այդ գլուխին մէջը, չափիթրին մէջը Արամ իր զաւկին հետ է։ Արամ խնձոր կ'ուզէ հօրմէն, Արան մարդ է, այսինքն Արան նպարավաճառն է եւ այնտեղ իր զաւակը կայ։ Խնձոր մը կ'ուզէ, մարդը կ'ելլէ, լաւագոյն խնձորը կու տայ իրեն։ Արային զաւակը կ'առնէ, մէկ հատ կը խածէ, չեմ սիրեր, կ'ըսէ։ Արան կ'ըսէ, որ մեղք է այսպէս խնձորը, ինքը կ'ուտէ խնձորը։ Վերջը, ինչ կը պահանջէ, ծիրան եւ այլն կը պահանջէ, անի կ'առնէ, չեմ ուզեր, կ'ըսէ։ Անի Արան այդ ալ կ'ուտէ, այդ ալ կ'ուտէ եւ այսպէս դժգոհութիւնը կը շարունակուի, մինչեւ որ ուրիշ յաճախորդ մը կու գայ եւ կ'ըսէ, ես կ'ուզեմ կարկանդակ մէջը չամիչով։ I want cakes, raisins in, մարդը ակցենտով կը խօսի։ I want cakes, raisins in, այսինքն կ'ուզեմ կարկանդակ մէջը, բանով, չամիչով։ Յանկարծ Արային զաւակը կ'ըսէ, ես ալ կարկանդակ։ Արան կ'ըսէ, դժբախտաբար նման կարկանդակ չունիմ ես, կ'ըսէ։ Վերջաւորութեան Արան կ'ըսէ, եւ որ մարդ ի՞նչ կ'ընէ, նպարավաճառ Արան, ուտելիքներ եւ այլն։ Առ եղբայր, ասիկա ցերեկի քու զաւակին տուր, թող ուրախ ըլլայ եւ գնայ։ Վերջաւորութեան զաւակին դառնալով կ'ըսէ, Թող ըսէք 7000 քիլոմետր աստեղէն անդին մեր հայրենակիցները ուտելու հաց չունին, դուն աստեղ եկեր ես, քեզի ամէն ինչ կու տանք եւ միշտ չգոհ ես, ի՞նչ պիտի ընեմ ես քեզ։ Ըսել համար որ բոլոր հայ գաղթականներուն դժգոհ մի ըլլաք, ձեզմէ աւելի դժգոհը կայ, մեր ժողովուրդը իր հայրենիքի մէջ դժգոհ է, պարզ բան մըն է, չէ՞, թատերականութիւն մըն է, ասիկա վէմի մը մէջ պզտիկ թատերականութիւն։ Նոյն վէմի մէջ ուրիշ թատերականութիւն մը կայ։ Ուրեմն, Ռոք Վագրամ, նոյն թատերականութեան մէջ չէ, չէ, Ռոք Վագրամի մէջը, Ռոք Վագրամը բան էր, այսինքն, ծանօթ դերասան էր, հոլիվուդեան դերասան էր, կը վերադառնայ Ֆրեզնօ, որպէսզի Ֆրեզնոյի մէջը իր ինքնութիւնը դարձեալ գտնէ եւ կ'երթայ Լուլա, լուսնթագ մեծ մայրիկը տեսնէ։ Լուսնթագ մեծ մայրիկը կը նայի, ի՞նչ ունիս, կ'ըսէ, ասանկ, ասանկ, ասանկ եւ այլն հարցեր ունի։ Կ'ըսէ, պեխդ ո՞ւր է։ Պեխդ բուսէ, թող բուսնի, որպէսզի մարդու նմանիս, ասինքն գեփարի մը չես նմանիր։ Անի Ռոքը կ'ըսէ, ես, կ'ըսէ, աղջկայ մը սիրահարուած եմ, որ ստախօս է։ Մեծ մայրիկը կ'ըսէ, եթէ դուն պեխ ունենայիր, ատ կնիկը քեզմէ պիտի վախնար։ Ի՞նչ է, կ'ըսէ, այս երկրի մէջ ամէն մարդ մերկ բաներ ունի։ Ռոքը կ'ըսէ, աստեղը մօտա չէ։ Չէ, կ'ըսէ, դուն պոպան մօտային, դուն պիտի հետեւիս հօրդ եւ մեծ հօրդ պեխերուն եւ պէտք է ըլլաս իրական մարդ։ Ի դէպ, ըսեմ, որ ասկէ երկու-երեք օր առաջ մեկնաբանեցի նաեւ Սարոյանին նկարչական գործերը, նկարչական գործերուն մէջը Սարոյանը միշտ պեխ կը դնէ։ Եւ ես այդտեղը, այդ մեկնաբանութիւնը սկսայ, սիրելի հայրենակիցներ, ըսի, բռնենք մեր խենթ Պիթլիսի Սարոյանին պեխէն վերլուծումը եւ ամբողջ պատկերներուն մէջ, որոնք ներկայ են, the places where I have them time, անոնց մէջը բոլոր պատկերները որ կան, պեխաւոր են։ Աս ալ ուրեմն ուրիշ թատերականութեան ուրիշ օրինակ մըն է։ Ուրեմն աս շատ ինչ որ կը վերաբերի թատերականութեան մասին, ըսելու համար որ թատերական, ուրեմն Սարոյանի թատերական առաջին գործը, ամէն մարդ կը կարծէ որ բան է, My Heart Is in the Highlands, Սարոյանի ամենամեծ թատերական գործը, ոչ։ Սարոյանը 1930, չգիտեմ, նոթագրած էի, 39-ի ատենները, որ տակաւին My Heart Is in the Highlands, իմ սիրտը լեռներուն մէջ բանը չէր գրած, New York Times-ի մէջ կը կարդայ որ Սարոյանը թատրոն մը կը գրէ։ Կ'ըսէ որ աս մարդիկը ստախօս չըլլալու համար, ելեր է գացեր է թատրոն մը գրեր է, The Subway Circus։ Անի Սարոյանի առաջին թատրոնն է։ Իսկ բեմի վրայ, այսինքն Subway Circus-ը բեմադրուած չէր այդ ժամանակ, վերջը կը գրէ Իմ սիրտը լեռներուն մէջ թատերախաղը, որ կը նկատուի Սարոյանի առաջին, վնաս չունի, հարց մի, թող ըլլայ երկրորդը, թատերգութիւնը։ Սարոյան այդ պարզ թատերախաղով, ինչպէս նաեւ The Time of Your Life, ձեր կեանքի ժամանակը, յեղափոխեց ամբողջ ամերիկեան թատերական ըմբռնումը։ Ժամանակի, տարածքի, միջոցի, միջոցի մենք կ'ըսենք արեւմտահայերս, միջոց, time and space, ժամանակի եւ միջոցի յարաբերութիւնները, այսինքն դասական թատրոնի մէջ կը սկսինք, կը զարգացնենք, տենսիոնը կը բարձրանայ եւ լուծումը կը բերենք։ Սարոյան անոնց բոլորը առաւ մէկ կողմ դրաւ եւ սկսաւ թատրոնը ինչպէս սկսիլ, մարդ մը կայ, կը նուագէ եւ այլն բանը, Սկովտիացի Ջասպեր Մաքգրեգորը կայ, կը նուագէ, ես պիտի բացատրեմ ինչու կը խնդամ։ Ջասպեր Մաքգրեգորը, թաղեցիները բոլորը կու գան, թաղեցիները բոլորը կու գան եւ անշուշտ գիտէք բոլոր պատմութիւնը ինչ տեղի ունենայ, Ջասպեր Մաքգրեգորը շեքսպիրեան մեծ Այսինքն Շեքսպիրը կը մտնէ Սարոյանի գործերուն մէջը եւ ոչ թէ որեւէ մէկը, այլ Թագաւոր Լիր։ Թագաւոր Լիրը ինքզինքին մեծ նշանակութիւն ունի եւ ինչ որ Թագաւոր Լիրէն առած է, անոնք բոլորը տեղը տեղին, անունները եւ այլն, ճշդեցի, որտեղից առած է։ Եւ բանը կ'ուզեմ ըսել, որ այս թատերախաղը, թատերախաղի բոլոր քննադատութիւնները կարդացի եւ տեղ մըն ալ վիրավորուեցայ, ոչ թէ վիրավորուեցայ, խնդալով անցայ, ինչպէս Սարոյանը պիտի ըսէր, քննադատներէն երկուքը ըսած են՝ «Սա հայը»։ Իսկ եթէ «Սա հայը» ըսեն, ես որպէս սփիւռքահայ արագ մը կը վիրավորուիմ, բայց կը խնդամ վերջը, որովհետեւ անցած է։ Ուրեմն մարդիկը չէին հասկցած, որ «Իմ սիրտը լեռներում է» այլաբանական թատրոն է։ Դուք բոլորը կը յիշէք, որ թատերախաղի վերջաւորութեան բանաստեղծ Մեն Ալեքսանդրը երբեք անտարբեր է, երբ որ կ'ըսեն, որ դու տունը պիտի թողնես։ Կ'ըսէ, «Լուսաւորներ, արէք, ձեզ թող ըլլայ»։ Իսկ այդ թատրոնի մէջը, ես որչափ որ գիտեմ, Էզրա Փաունտը բանաստեղծութիւններ գրած է հնդկերէն, արաբերէն, տարբեր լեզուներով, բայց թատրոնի մէջ չէի լսած, որ կրնայ ըլլալ ուրիշ տեղեր խօսած են այդպէս չէ։ Իսկ այս թատրոնի մէջ յեղափոխականօրէն Սարոյանը մեծ մայրիկը կը դնէ, մեծ մայրիկը ինչպէս այդտեղ, ինչու այնտեղ կը դնէ, որովհետեւ մեծ մայրիկը կը խօսի միայն հայերէն։ Առաջին անգամ ըլլալով, շատ հաւանաբար ամերիկեան թատրոնի մէջ հայերէն կը խօսի եւ ընդհանրապէս լուռ է։ Ինչո՞ւ լուռ է մեծ մայրիկը։ Մեծ մայրիկը ո՞վ է։ Լուսնթագ մեծ մայրիկն է, որ գաղթականութիւնը գիտէ Պիթլիսէն մինչեւ հոն եւ մնացած է գաղթական հայը, հետեւաբար այլաբանականօրէն ըսել կ'ուզէ, որ այս մարդիկը, Սարոյանը, շարունակական սերունդն է այդ գաղթականներուն, իսկ ասիկա գնա հասկցուր անգլոսաքսոն քննադատներուն, որ այլաբանական հարցը չէին հասկնար։ Քանի մը հոգի շատ լաւ հասկցած է։ Ինչպէս որ լեզուի միջոցով, այստեղ կրնանք հստակօրէն եւ միշտ աս չորս հատորներու մէջ ես ըսած եմ, Saroyan is promoter of the minorities literature in America։ Սարոյանը առաջին ռահվիրաներ է Ամերիկայի փոքրամասնական գրականութեան մէջ։ Բան, անգլոսաքսոն քննադատները ուզեն կամ ոչ, եթէ ուզեն, թող հրաւիրեն, ես իրենց կը պատասխանեմ։ Ուրեմն, այս մասն ալ ուզեցինք, քիչ առաջ, կը ներէք, որ խնդացի, խնդալուս պատճառը, ես իմ որդիս հոն ետեւը նստած է, երբ աշխարհ եկաւ, գացի յայտարարելու զինքը, քիչ մը յուզուեցայ, իմ հօրս անունը Գրիգոր է, ըսի, Աշոտ Գրիգոր Փափազեան, չհասկցայ, որ ինչու Գրիգոր դրած էի։ Յանկարծ յիշեցի, որ կ'ուզէի Ջասփըր Մաքգրեգորին անունը դնել Սարոյանի կտաւի մէջ։ Ուրեմն, անոր համար խնդացի իմ որդւոյս, որ այստեղ է, ըսած էի, կ'ըսեմ քեզի, չէ՞, Աշոտ, ըսի, ըսած էի, բայց այստեղ յիշեցի, դուք ալ գիտցէք, որ իմ որդիս անունը Աշոտ Գրիգոր Փափազեան։ Ուրեմն, ընդհանրապէս, ասոնք է, որ հիմնականօրէն նոթագրած էի, եւ եթէ կ'ուզէք, քանի մը ուրիշ նոթեր ալ առած եմ, անիկա ասոնք, արագ-արագ, պարզ ձեւով ձեզի ես անձնապէս Փարիզի թատրոններու մէջ քիչ առաջ նորէն այլ չխօսի իմ սիրելի բարեկամ Ռուբենին, որ Փիթըր Պրուքի բոլոր, Փիթըր Պրուքը իմ պաշտած բեմադիրն է, որովհետեւ Փիթերպրուկը աս շիշը աստեղէն աստեղ եթէ փոխանցէ, միջոցը կը փոխէ, իսկ ասիկա ասէն առնելով, գլխուն զարնելով ուրիշ բան կ'ուզէ, պարզ նշանով մը, հասկացա՞ք, գրեթէ սկսած Չեքովի Ծիրանի ծառէն մինչեւ Բեքեթի տարօրինակ գործերը, որդիս կը խնդայ, ես բացատրեմ ինչու, հայրս սկսայ Բեքեթին եւ Բրեխտի մասին խօսել, ամենական ըսելուս կը խնդայ իր մօրը հետ, հայրս Բեքեթի մասին կը խօսի զրով, բայց Բրուքը կ'ըսէ, որ, այսինքն, թատրոնը այլեւս այն տեղն է, ուր կրնանք, կ'ըսէ, միակ իդեալիստ տեղն է, որ մենք մեզի կրնանք արտայայտել։ Եւ այսօր իրականութեան մէջ կ'ապրինք այնչափ անտանելի իրականութեան մէջ, որ թատրոնի աշակերտները, թատրոնի տեսաբանները թող գիտնան, որ գոնէ բարեբախտաբար թատրոնը ունենք արտայայտելու մեր աշխարհը, որ կը հասկնանք։ Սարոյանը ընդհանրապէս կը քննադատեն, որ մարդը բարութիւն եւ այլն, եւ այլն կը քարոզէ։ Ես սենտիմենտալ եմ, Սարոյանը կ'ըսէ, "It is a very sentimental thing to be a human being." Շատ զգացական բան է մարդը ըլլալ։ Զգացական ըլլալով կ'ըսէր, որ մարդը խիղճ ունի, մտահոգութիւն ունի, ուրիշի հանդէպ, եւ ոչ թէ, ինչպէս որ անգլոսաքսոն քննադատները կ'ըսեն, ասենք, այլ Սարոյանը ոչ թէ չէր տեսներ իրականութեան դժուարութիւնը, նոյնիսկ իր թատրոններուն մէջը։ Ես, ինքը, որովհետեւ կը հաւատար բացարձակապէս բարութեան, աս բարութեանը, բարութիւնը ըսելով չեմ պահեր, կու գայ հօրը Presbyterian, երիցեան եկեղեցիի պատկանելու եւ ինքը շատ կը նոյնանար հօրը, Սարոյանը շատ լաւ գիտէր, որ իրականութիւնը շատ դժուար է, բայց իրենց կ'ըսէ, բարի ճամբայ մը ունի։ "The world is uninhabitable, but it is home." Աշխարհը անբնակելի տեղ է, բայց աշխարհը նաեւ մեր տունն է։ Յետոյ նոյնիսկ սարոյական աշխարհայեացքի մէջը, այսինքն Սարոյանը միշտ ալ կրկնած է եւ ասոր մասին պէտք է անպայման շեշտել, թատրոնը անտեսանելի տեսանելի կը դարձնէ։ Ես նոյն հարցը գործածեցի անցեալ օրը նկարչութեան մասին մեկնաբանելով, որ Փոլ Քլէ, զուիցերիացի նկարիչը, կ'ըսէ, որ նկարչութիւնը ոչ թէ տեսանելին ցոյց կու տայ, այլ տեսանելի կը դարձնէ։ Սարոյանի թատրոնը տեսանելի կը դարձնէ, օրինակ համար, ըսելու համար, որ սիրելի քննադատ, ի դէպ ըսեմ, որ Սարոյանը հայկական կռուազանութիւն մը ունէր, կը կռուէր, անդադար կը կռուէր քննադատներուն հետ, եւ հոգնած չէր, եւ Նոնա Մալաքեանը, որ Սարոյանի կարեւոր մեկնաբաններէն մէկն է, սա ան կ'ըսէ, որ Սարոյանը շատ լաւ գիտէր իր բաները, այդ քննադատները իրենց տեղը դնել եւ զրկեցնել։ Ուրեմն, այո, Աստեղը ուրիշ բանի, քիչ առաջ շատ խօսեցայ «Յանդուգն երիտասարդը մարզասողին վրայ» գիրքը որ կայ, այդ գիրքը Սարոյանի մանիֆեստն է։ Սարոյանի ուրիշ մեկնաբանութիւնն է Ջեյմս Ջոյսի The Portrait of the Artist of the Young Man, երիտասարդ գրողին ինքնապատկերը, հասկացա՞ք։ Եւ անոր մէջ շատ, անգլերէնով, բանը Ջեյմս Ջոյսը, որ իռլանդացի էր, ողն ու ծուծով, 100% ողն, կ'ըսէր, պիտի տեսանելի դարձնեմ երկաթեայ դարբնոցի մէջ մեր ժողովուրդի գիտակցութիւնը։ Ջեյմս Ջոյսը բաւական հարցադրումներ ունէր կաթոլիկ եկեղեցւոյ դուր շատ խիստ էին, ինչպէս նաեւ Սամուէլ Պեքեթը, որոնք թողնեցին, եկան Փարիզ եւ Եւրոպա, հոն գրեցին։ Սաղըլեանը իր էութեան մէջ այդ դարբնոցը, ատիկա Ջեյմս Ջոյսի դասերուն հետեւած էր, շատ յստակ է, ինչպէս Գերթրուդ Ստայնի դասախօսութիւններուն հետեւած էր, ինչպէս նաեւ հետեւած էր Էուժեն Ջոնասի բառերու հեղափոխութեան շարժումի եւ նոյնիսկ խօսուած էր, իսկ ինչ կը վերաբերի բառերու հարցադրումի մէջ, Սաղըլեանը իմ խօսքը, ես նախապատուութիւն պիտի տամ ամերիկացի քննադատի, շատ հետաքրքրական քննադատներու, որ Սաղըլեանը Պեքեթէն, Իոնեսկոյէն եւ մեր հայրենակից Ադամովէն շատ ալ աբսուրդ թատրոն գրած է, Across the World Tomorrow Morning, բացարձակապէս անհեթեթի թատրոնն է։ Եւ հետո ինչ կը վերաբերի բառերու պարագային։ Սաղըլեանը Պեքեթէն առաջ նոյնիսկ բառերով, այսինքն, բառը ինչ իմաստ ունի սաղըլեանական աշխարհայեացքի մէջը, իւրաքանչիւր, ինչպէս որ իւրաքանչիւր գոյն կը խօսի իր լեզուով, իւրաքանչիւր բառ կը խօսի եւ այդ բառերով հսկայական գործեր ունի, որոնք շատ աւելի, այսինքն, մօտ են, այսինքն, նմանութիւններ ունեն Պեքեթի գործին։ Ես ձեզի բոլորիդ կը յանձնարարեմ կարդալ Յանգը, Սարոյան, Mania Moderna եւ ուրիշ գործեր, որոնք բառերով ձեզի ինչպէս կը նկարագրէ Նիւ Եորքը դիտուած վերէն։ Ես ձեզի կը յանձնարարեմ կարդալ 666, 666-ը բան, սատանային բանը կ'ըսեն, թիւն է կ'ըսեն, անոր մասին Սարոյանը եօթը էջերուն մէջ ուզած է այդ մասին գրել, ամբողջ աշխարհը լեզուով սահմանել բանի մէջ։ Good morning, Ben. Good morning, Ben. Good morning, Ben. David Tower, good morning. Եւ վերջաւորութեան ձախողած, որովհետեւ ձգած է, եւ այդ պատմութեան մէջը չէ մոռցած նաեւ իր ժողովուրդը, չէ մոռցած իր ընտանիքը, որ գաղթական եղած է, ըսելու համար պարզապէս, որ խօսքի ինչ որ կը վերաբերի, ըլլայ թատրոնի պարագային, Պեքեթի պարագային, ըլլայ վէպի գործածութեան մէջը, մեծ վարպետները որոնք են, Պեքեթ, Ջեյմս Ջոյս, եւ Սարոյանը ազդուած է, եւ ինքը իր նկարագիրը դրած է, ըլլայ թատրոնի մէջ, ըլլայ արձակ գրականութեան մէջ։ Այս հարցով կարգ մը սիրելի քննադատներ, ներառեալ Սարոյանի որդին Արամ Սարոյանը, իր սկզբնական պատմուածքներուն մէջը կը գործածէ Սարոյանը որպէս ոչ թէ գրող, այլ showman writer, այսինքն, showman ինչպէս պիտի ըսենք, դերասան, showman ինչպէս, անոնք որ կ'ելլան շոու կ'ընեն, այսինքն, ցուցադրող դերասան, ցուցամոլ դերասան։ Այսինքն, առաջին պատմուածքները կ'ըսէ, այսինքն, կարգ մը պատմուածքները Արամը, ես Արամին հետ բարեկամ չեմ, բայց կը խօսակցինք իրարու հետ, showman writer կ'ըսէ։ Ես, իմ առարկութիւնս ան է, որ there is no showman writer, showman writer չկայ, կայ մէկ Սարոյան իր տարբեր բաներու, տարբեր հասկացողութիւններու մէջ, եւ Սարոյանը, քանի որ հարցի մասին մեզի բերաւ, Սարոյանը կ'ըսէ, ես մէկ գիրք կը գրեմ, որ կը վերջանայ իմ մահուանս հետ։ Ուրեմն, showman writer-ը ես շատ լաւ կը գտնեմ, այն իմաստով, որ խաղը ի՞նչ է, showman, այսինքն թէ դերասան ի՞նչ է։ Կրնաք երեւակայել, որ առաջին օրէն իսկ, երբ Սարոյանը պատմուածք կը գրէր, իրեն ըսած են showman, եւ ինքը Սարոյանը կ'ըսէ, «I am addicted to acting»։ Ես, կ'ըսէ, մոլի եմ դերասանութեան։ Յետոյ իր ընտանիքին համար կ'ըսէ, the Karaoghlanian families, այսինքն, նկատի ունենալով իր իր մայրիկը, ամբողջ ընտանիքը, Արամ հօրեղբայր ատիկա չէ։ They are all natural mimics. Բնական ծաղրածուներ են, ըսենք։ Mimics կ'ըսեն, ծաղրածուներ են։ Այսինքն, կ'ըսէ, որ իմ մայրիկս մէկը տեսնելով երկրորդ վայրկեանին իրեն կը կապկէր։ Այսինքն, կապկելը կարեւոր է, նոյնիսկ Արիստոտելը կապկելու մասին խօսած է։ Իր բանի մէջ է, ատիկա ուրիշ հարց է, ուրիշ օր մը թերեւս կը խօսի, ըսել կ'ուզեմ, որ, այսինքն, խաղալու թատերականութեան հարցը միշտ ներկայ եղած է բանի մէջ։ Հետո օրինակ համար պարզ օրինակ մը կը բերէ Սարոյանը, բանի մէջ, գիտէք, ամէն տեղ կ'երթար կ'աշխատէր, 15, 16, միշտ աշխատող տղայ եղած է, անտեղ կ'ըսէ, ապրանքը ծախելու համար ամէն մարդ կը պոռայ, եւ ատիկա թատերականութիւն է, որովհետեւ ամէն մարդ կ'աշխատի յաճախորդները իրեն բերել, ամէն տեսակ շարժումներ կ'ընեն։ Սա կը նշանակէ, որ թատրոնը, այսինքն, վերացական բան մը չէ Սարոյանին համար։ Թատրոնը, հետո ուրիշ բան մը նայ Սարոյանի պարագային, հսկայական, հսկայական այլ բան ունէր։ Այսինքն, եթէ պատահէր որ Սարոյան, պատահէր որ մարդու մը ասենք 2-3 վայրկեան դիտէ, կարծես ա մարդը արագ հասկնալու հսկայական կարողութիւն ունէր, եւ կը դիտէր, դիտել, անպայման կը սիրէր դիտել եւ դիտելուն պարագային նոթագրութիւններ կ'ընէր իր մտքին մէջ։ Բացառաբար, քանի որ Շոմենի մասին խօսեցանք, բացառաբար մէջբերեմ գերմանացի գոյապաշտական մեծ փիլիսոփայ Մարթին Հայդեգերը կ'ըսէ, որ բանը, այսինքն, խաղի հարցը կ'ըսէ, յունական լեզուի մէջը ինչ որ դու կ'արտայայտես, ինչ որ դու ցոյց կու տաս։ Հետեւաբար, այս իմ պատասխաններէս մէկն էր նաեւ, գիրքին մէջը գրուած է, ինչ որ Շոմեն writer կ'ըսեն, Սարոյանի լեզուն, այսինքն, անչափ ազատ կը գրէր, այսինքն, Սարոյանի թատրոնի մէջ էլ, ուր արձակ լեզուի մէջ է, ինչպէս որ արձակի հարցերու կ'ըսէին, jazz writing։ Այսինքն, ջազի առաջին անգամ, երբ որ Սարոյանը երեւցաւ ամերիկեան գրականութեան մէջ, իրեն ըսին jazz writer կամ action writer։ Այսինքն, անչափ ինքնաբուխ գրող է, հետեւաբար իրեն համար բաներ չի կայ, There is no basis, object, subject, there is myself. Ուրեմն, սիրելի ներկաներ, քանի որ եկանք հիմնական հարցին, եսի հարցին, Թենեսի Ուիլիամս, որ Թենեսի Ուիլիամս, ես անձնապէս մտերիմ չեմ, իր թատրոնը ինձ համար հաճելի չէ, ես Բրուքեան եմ, Բրեխտեան եմ, Բեքեթեան եմ, հասկցաք, ուրեմն, ակնարկութիւն մը ըրած է Սարոյանի մասին, որ Սարոյանը կ'ըսէ, մէկ défaut, մէկ սխալ ունի, ամէն նկարագիրները ինքն է։ Իսկ Սարոյան, այսինքն, որ ինձի ցոյց տուէք, տունը, անունը տուէք թատերագիրին, որ ինքզինքը չէ, կամ ինքզինքին տարբերակները չի դներ բեմին վրայ, ուրեմն այս մարդուն պատասխանելու համար, Սարոյանը, չեմ գիտեր, եթէ կարդացած էք, մեծ, թատերական մեծ գործ մը ունի, որ կոչուի The Warsaw Visitor, Warsaw կ'ըսող այցելուն։ Այդ թատրոնի մէջը, այդ թատերախաղի մէջը Ֆաուստեան թատերախաղութիւն, թատերախաղ մըն է, որուն մէջ ինչպէս Ֆաուստը իր հոգին կը ծախէ, որպէսզի ամէն ինչ գիտնայ։ Իսկ Սարոյեանի բանի մէջ, Սարոյեանը այդ թատրոնի մէջը, բանը, տիպարներ դրած է, տիպարներէն մէկուն անունը Պեխ է, moustache, միւս տիպարը ինքն է, Ուիլիամ Սարոյեան։ Այդպէս անոնք դրած է, այդ թատերախաղին մէջը Սատանան կ'ըսէ, դուն հոն բան մը կայ, կ'ըսէ, անտեղ անիկա ի՞նչ է, Սարոյեանը կ'ըսէ, իմ գրամեքենաս է։ Բայց ատոր նշանակութիւնը ինծի տուր, կ'ըսէ Սատանան։ Սարոյեանը կ'ըսէ, որ ես անոր վրայ պարտապէս գրած եմ։ Ես թող իմ մեկնաբանութիւնս տամ ասպարէզային իրականութեան մէջ Սարոյեանը ըսել կ'ուզէ, այսինքն, իր հոգին, Սարոյեանը ֆաուստեան իր հոգին ծախած է գրամեքենայի սատանային, սպասելով, որ գրողական արարքը պիտի փրկէ իրեն ապրելու յաւիտենականօրէն, կանչուց չմեռնելու, եւ այդ պահուն այդպէս գրած Սարոյեանը գիտէր, որ պիտի մահանար։ Ուրեմն ֆաուստեան կրնայ երեւել, թող անգլոսաքսոն քննադատներ չկան աստեղ դիմացս, որպէսզի քիչ մը ցոյց տան իրենց, որ Սարոյեանը նաեւ մեծ, մեծ միթոսներու հետ կապուած մարդ է։ Իր գրամեքենան կը վերածէ այն, որ հոգին ծախած է իր գրամեքենային, որպէսզի յաւիտենականութիւնը, եւ անշուշտ դժբախտ եղած է։ Ի դէպ, քանի որ աս հարցին մասին կը խօսիմ, հարցը հարց բերաւ, ուրիշ պատմութիւն մըն ալ բերաւ։ Սարոյեանը 1970-ական թուականներէն անդին, 1970 թուականներուն որոշ շարժում մը կար, մանաւանդ ես լիբանանահայ եմ, ի դէպ ըսեմ, 50 տարի է ֆրանսահայ եմ, Լիբանանի մէջ կարեւոր, այսինքն, ընդհանրապէս Սփիւռքի հայութեան երիտասարդութեան մէջ ըմբոստութիւն մը եղաւ, կը բաւէ այլեւս, եթէ չարախօսութիւն խօսի ցեղասպանութեան մասին, աս ան, պէտք է մենք, պէտք է ակտիւիստներ ըլլանք եւ մեր իրաւունքը պաշտպանենք։ Ասիկա շատ հաւանաբար իր բանը ունեցաւ, իր ազդեցութիւնը ունեցաւ Ուիլիամ Սարոյեանի թատերական արարքութեան կողմէ, եւ այս մասին գրեց երեք թատերախաղեր. The Armenians, հայերը, յետոյ Bitlis and Յառաջ։ Յառաջ թատերգութիւնը, միւսները բաւական երկար են, ես Յառաջի մասին կ'ուզեմ շատ կարճ վերագրեմ։ Ես Փարիզ ապրելով Յառաջի մէջ, «Միտք եւ արուեստի» պարբերականի մէջ գրած եմ թատրոնի մասին գրութիւններ եւ անտեղ եղած եմ բոլոր այս հեղինակները, որ կան, օրինակ համար, Յառաջի մէջ կայ Մինաս Թէլլալեանը, Հրաչեայ Յովհաննիսեանը, Զուլալ Գազանճեանը, Զոհրապը եւ ծերուկ մարդը, որ դրոշմաթուղթերը կը փակցնէր, որպէսզի երթայ։ Ուրեմն, այս թատերական գործերուն մէջը Սարոյեանը հսկայական, այսինքն հսկայական բանի, նորութիւն կը բերէր ամերիկեան թատրոնին մէջ նաեւ։ Այն իմաստով, որ ինքը նկարագիր չէր ստեղծեր, այլ ստեղծուած նկարագիրները բեմ կը դնէր։ Օրինակ, Խաչիկ Թէլլալեանը մեր համալսարանի պրոֆեսոր էր, թատրոնի մէջ ապրած, Նոր Յառաջ թատրոնի մէջն է։ Զոհրապը, որ մարդը գործերը կ'ելլէր, Յառաջ կը բաժնէր բաժանորդներուն։ Զուլալ Գազանճեանը բանաստեղծ էր, որ Սարոյեանին արտասանած էր իր բարեկամ բանաստեղծներէն մէկուն, որ միստիկ էր, այդ մարդը իր բանաստեղծութիւններէն մէկուն մէջ գրած է. «Վերջանայ, մնաք բարով, ոչ ոք, ոչ ոքի»։ Սարոյեանը, որ կու գայ, ես դժբախտաբար Սարոյեանը անտեղ չեմ հանդիպած, ուրիշ տեղ հանդիպած եմ 10 վայրկեան, ուրեմն Սարոյեանը ամէն անգամ որ դուրս կ'ելլէ, կ'ըսէ. «Մնաք բարով, ոչ ոքի», եւ դուրս կ'ելլէ։ Սա ինչ արագ յիշողութիւն ունի։ Բայց այս թատերական ձեւին մէջը մեծ յեղափոխութիւն բերած է, այն իմաստով, որ ինչպէս որ բանին մէջը կ'ըլլայ, նկարչական նկարչական արուեստի մէջը Մարսել Տիւշան մեծ յեղափոխութիւն բերած է, այսինքն, արտաքնոցի աս մեքենան ըրած է, դրած է բանի վրայ, ասոր կ'ըսեն անգլերէն ready-made, ուրեմն Սարոյանը պատրաստ նկարագիրները առած է, բեմին վրայ դրած է եւ խօսակցութիւն։ Եւ ասոր ամենամեծ վարպետը իրականութեան մէջ սկսած է, ո՞վ է, Փիթըր Վայս։ Փիթըր Վայսը առած է Մարասատը, Մարասատը ո՞վ էր, Մարասատը ֆրանսական յեղափոխութեան երրորդութիւններէն առաջին էր, Սադը, Մարքիզ դը Սադը, որ բանաստեղծ էր եւ Պասթիի բանտի մէջն էր։ Անոնք առած է երկու աշխարհայեացքներ, ընկերային յեղափոխութիւն եւ հոգեկան, գրական յեղափոխութիւն, դէմ դիմաց դրած է։ Փիթըր Վայսը գրած է նաեւ Ֆրանկֆուրտի Աուշվիցի դատավարութեան մասին։ Ուրեմն, աստեղ կարծեմ, իմ սիրած փիլիսոփաներէս Ժիլ Դելեզը կ'ըսէ, որ երբ որ բաները, գրողներ քիչ մը կը ծերանան, այլեւս կ'ուզեն անցնիլ ստեղծագործութենէն ready-made-ի։ Հասկցա՞ք, եւ ատիկա ժխտական իմաստով չ'ըսեր, դրական իմաստով կ'ըսէ։ Անոր համար որ, այսինքն, երեք հատ թատերախաղերը որ գրած է, Յառաջը, կարծեմ, աստեղ ներկայ, այսօր Յառաջ աստեղ Յառաջի կեդրոնի մէջ ներկայացուցած են, չէ՞։ Թէ պիտի ներկայացնեն։ Ու չէ, որովհետեւ հայերէնի թարգմանութիւնները ինծի ուղարկեցին, արեւմտահայերէնի, տեղական հայերէնով, շատ, շատ գեղեցիկ, շատ յարմար գտայ։ Ուրեմն, այս թատրոնը, որուն մասին յիշած էի, բանը, այսինքն, Warsaw Visitor թատրոնի մէջը, ատոր մէջը Ֆաուստեան հարցադրումը դրուած է, եւ երբ որ ինք կը խաղայ, թող արտօնեցէք ինծի արագ-արագ շատ կարճ մեկնաբանութիւնները, այսինքն թարգմանութիւնները տալ, թատերական ենթակայի բարդութեան մասին։ Եւ վերջը կ'եզրակացնեմ։ Ուրեմն այդ Ֆաուստեան թատրոնի մէջը մենախօսութիւն մը ունի Սարոյանը, կ'ըսէ. «Ես ինքս ճիշդ այս պահուն ձեր դիմաց այն չեմ, ինչ որ կը կարծէք որ եմ։ Ես իրական մարդը չեմ, որ դուք կը ճանչնաք որպէս Սարոյան։ Կամ ես դերասան եմ, I am either an actor performing a part in a play, this play.» Ուրեմն ես Սարոյանն եմ, այո, բայց նաեւ դերասանն եմ, որ կը խաղամ։ Եւ այնպէս կ'երեւի, որ ես Սարոյան ըլլալով այս դերը ինքզինքիս տուած եմ եւ ինքզինքս կը խաղամ։ That is, William Saroyan himself happens to do this part, and this isn't very likely in this world, this time. Ես անձնապէս Ուիլիամ Սարոյանը կը խաղամ իմ դերս։ I would still not, կը թարգմանեմ միաժամանակ, I would still not be William Saroyan after rest, after truth, so to put it, I would be a performance. Ինչ որ կը վերաբերի ճշմարտութիւն կոչուածին, ես այդ ճշմարտութիւնը չեմ։ Ճշմարտութիւնը, որ կայ աշխարհի մէջ, ճշմարտութիւն է, եւ իրականութեան մէջ այդպէս է։ Ես պարզապէս այն անձը, որ դուք ձեր դիմաց կը տեսնաք, ես performer եմ, այսինքն դերասան եմ։ Եզրակացնելու համար, ես կ'ըսէ, յաճախ Ամբողջ նկարագիրներուն մէջ ստեղծած եմ, ես ներկայ եմ իմ տարբեր դերասաններուս մէջ, եւ իւրաքանչիւր դերասանին ստեղծագործեմ բեմին վրայ, ինչպէս որ պէտք է նաեւ տեսնան դիտողները։ Կարծեմ այսչափ։ Ես շնորհակալ եմ։ Շնորհակալութիւն, պարոն Փափազեան, շատ հետաքրքրական։ Խնդրեմ, խնդրեմ։ Զեկույցին համար, չգիտեմ, երեւի թէ Սարոյանը կարդում են, սիրով, իրենք երբեմն բեմադրում են Սարոյանի, չգիտեմ, ձեր կուրսում ունեցել եք, չենք ունեցել, բայց բարձր կուրսներում աշխատում են Սարոյանի թատերգերի վրա։ Եթե հարցեր ունեք, երեխեք, լաւ առիթ է, որ պարոն Փափազյանին ուղղեք, եթե չունեք, շարունակեք սիրով կարդալ, որովհետեւ եւ, չգիտեմ, ձեզ ներկայացնեմ մեր գրականագետ դասախոսներին նաեւ։ Շատ ուրախ եմ։ Տեսայ, կարծեմ, որ ամէն անգլերէն խօսելուն երբեմն, կամ վերագրելով Սարոյանին, ասեմ, որ մասկերը խնդացին, հասկցայ, այո։ Չէ, եթե հարցում չունեք, պարզապէս կ'ուզեմ ըսել, որ Սարոյանը, կողմնակից ձեւով չեմ ըսեր, շատ հետախուզական, ես ինքզինքս քննադատ չեմ նկատեր եւ քննադատ բառն ալ շատ ախորժելի չէ, ես հետազօտող եմ, Սարոյան հետախուզութեան մէջ եղած եմ եւ բազմազան կարծիքներու կողմնակից եղած եմ, եւ աշակերտը բան կ'ուզէ, ամէն մարդ իր կարծիքը աւելի գեղեցիկ կ'ըլլայ, Սարոյանը կ'ըսէ, ամէն մարդ իրաւունք ունի ուրիշին հակասելու։ Այնպէս որ աւելի գեղեցիկ կ'ըլլայ եւ կարծիքները ըլլան բազմազան։ Ես պարզապէս կ'ուզեմ ըսել, որ Սարոյանը ժամանակակից գրող է, այսինքն իր պատմուածքներուն մէջ, ըլլայ իր պատմուածքներուն մէջը, ըլլայ իր թատերական գործերուն մէջը, բոլոր գործերը ժամանակակից չեն, ժամանակակից ըլլալու բաները, չափանիշները բաւական ծանր են, եթե ուզեք մէկ քանի խօսքով այդ մասին ալ կը խօսիմ, պարզապէս կ'ուզեմ ըսել, որ շատ յատկանշական է, որ ասկէ 10-15 տարի առաջ Սարոյանի The Time of Your Life, ձեր կեանքի ժամանակը, ներկայացուեցաւ բանի մէջ, ներկայացուեցաւ Royal Shakespeare Company-ի կողմէ, որ համաշխարհայինօրէն ամենամեծ թատերական մեծ դերասաններուն ներկայութեամբ, այսինքն, այսօր որ սարսափելի աշխարհի մէջ կ'ապրինք, հարցում ձեզի, my name is The Time of Your Life։ Նկատի ունեցէք Ջոյի նկարագիրը, Ջոն կ'ըսէ, որ այնպէս մարդ մըն է, որ աս մարդը կամ հարուստ է, չեմ գիտեր, կամ հարստացած է, կամ գողցած է, կամ դրամը։ Ես, կ'ըսէ, գիտակցութիւն ունիմ քրիստոնէական, մարդիկը չունին անիկա։ Հետո աս մարդը նստակեաց է։ Էլ ինչու նստակեաց է, ես ըսեմ, որ մինչեւ գացի յունական փիլիսոփայութեան հասկնալու համար, որ ինչու աս Ջոն նստակեաց է։ Նստակեաց է, այսօր մենք բոլորս ալ նստակեաց ենք սարսափելի աս հեռուստատեսիլի դիմաց, մարդիկ, որոնք կ'ըսեն, մանաւանդ մեր ժողովուրդին համար, որ տեսած են անոնք, մենք արդէն տեսած ենք։ Եւ ատիկա ետ մեզի կը ներկայացնեն։ Եւ պէտք ունինք Սարոյանի Time of Your Life, մեր կեանքի ժամանակը ինչպէս կը յատկանշուի, մեր կեանքի ժամանակը, ասկոստալ այլաբանական է Սարոյան, մենք տրոմայի մէջ ենք, եւ այս նոր սերունդը պէտք է աւելի զօրաւոր ձեւով յաղթենք։ Հասկցա՞ք։ Եւ պրոֆեսորի պէս չեմ ուզեր խօսիլ։ Դե, ինչ եք ասում, ուզում եմ իրոք շնորհակալութիւն յայտնել։ Հիմա, իհարկե, իրոք, արդէն ասեց տիկին Լուսինեն, Սարոյանը միշտ մեզ հետ է, մեր ուսանողների հետաքրքրութիւնը շատ մեծ է, եւ բեմադրութիւններ են արվել, եւ նրա արձակից տեղյակ են, բայց հենց Սարոյանի մեծությունը դուք ճիշտ բացայայտում եք այն իմաստով նաեւ, որ միշտ յայտնաբերվում են նոր ենթաշերտեր, նոր սարոյանական այն աշխարհը, որտեղ շարունակվելու է բացայայտվել դեռ ապագայում էլ։ Շատ հենց դրա համար շնորհակալ եմ։ Ճիշտ մատուցեցիք Սարոյանին։ Ֆրանսերէն կ'ըսեն, անուշ խօսքը բերանս տուի։ Տիկին, բաները, քիչ մտածած եմ աս քննադատներու պարագային։ Գիտէք, Սարոյան 1954-64-ին յետոյ քիչ մը մոռցուած գրող եղած է, բայց Սարոյան ինքը խօսք մը ունի, Here comes, there goes, you know, բանի մէջը, իմ գործս պիտի դարձեալ վերատեսուի եւ դարձեալ պիտի խօսի, խօսի ձեզի։ Եւ այս հարցի մէջ հետաքրքրական է, ես, կ'ըսէ Սարոյան, անձնապէս չեմ խօսիր, երրորդ անձի մտածելով կը խօսիմ։ Ասիկա Սարոյանի մեծութիւններէն մէկն է, որ թէեւ կը գործածէ առաջին անձը, բայց այդ առաջին անձը մտքի վրայ։ Օրինակի համար, ես այսօր միտք մը կ'ըսեմ, ձեր աշակերտներէն մէկը կ'ըսէ, դուք անգիտ էք, հարուած մը կու տայ։ Ես իրեն կ'ըսեմ, «Աման տիկին, ես ասիկա մտքի հարց է, իմ հարցս չէ»։ Հասկացա՞ք։ Ուրեմն, 50-ական թուականներուն համալսարանական քննադատներ եկան։ Այդ համալսարանական քննադատները իրենց չափանիշներ ունէին, բայց Սարոյանը անչափանիշ մարդ է, anti-establishment, ձեր չափանիշները գրպանը դրէք, գացէք, կ'ըսէր, ասա, եւ միշտ կռուազան էր, բարեբախտաբար կռուազան էր։ Նորից շնորհակալութիւն։ Ես ձեզի շնորհակալ եմ։ Ես ձեզի շնորհակալ եմ։